Si tuni tu caan tiang Pathian nih damnak a kan pek. Pathian nih lam a kan hruai i Pathian cungah kan i lawm tuk. Cucun ka pa zong a thar tein ka hin kan van hmuh khawh ṭhan caah ka pa cung zongah kan i lawm. Cucun Tuhlan i kan rak kal tawnmi Bible study kha tuzan hi Leviticus kha peh ding kan si nain kan peh kho lai lo. I ka pa nih khamhnak thawngṭha in zan hnih caan a kan hmanpi lai. Cu khawh cun a zan thumnak ah khin kan cawn ciami vialte le cucun tuzan le thaizan khamhnak thawngṭha chim dingmi vialte kha zan thumnak ah biahalnak kan ngei le kan ngei te lai. Cuticun tuzan kan caan kan kalpi te hna la ti te kha mipi sinah van thanhter ta hna ka duh. Cucun kan rak chim tawnmi kan hawinu kan hawipa hna nih thei ve hna seh, hngal ve hna seh, hi thawngṭha le hi cawnnak hi ngai kho ve hna seh ti na duh ahcun share te khan nan rak kan bawmh khawh. Midang bantuk kan hi kan si lo, miphun dang te kan si. Micheu nih cun follow le like in mi an sawm tawn nain kan nih cu na kan follow lo zongah a poi lo, like na kan pek lo zongah a poi lo, sihmanhsehlaw hi cawnnak hi mikip nih kan theih khawhnak hnga kha kan nih cu kan nih nih a kan hmaithlak bikmi a si. Mipi hna nih Bible biatak te kan i fian khawhnak hnga mipi sinah phozar a duhmi kan si ti te kha mipi nan sinah van theihter ta hna ka duh. Le atu nai te kha ka pa a phone nan tha deuh rua lo a van chuak ta i a va kan ruat thiam mu lo. Ka pa zong caan a van kan pek ṭhan khawh le a kan lawm tuk. Pathian in damnak an pek. Male cu nei ziak ngai kan ti bangin na mil na mil tlor ngai. Cun a no zong nan hong deuh no deuh ngai mi na hong lo. Kan Pathian nih an dawt. Kan Pathian nih caan saupi lam an hruai seh law kan miphun nih hi bantuk Bible siseh cucun a khamhnak hrim hi kan fian khawh nakhnga Pathian nih lam an hruai zungzal ko seh ti kha ka han ka van chim duh le ka pa tuan deuh kha na lan hong tlak kar ah khan ka rak chim ko cang nain tuzan le thaizan kanmah zuat lei in tuzan le thaizan kha khamhnak thawngṭha na kan chimh la ti khan mipi sinah ka rak chim le a zan thumnak tu ah tuzan le thaizan na chim dingmi le a luan cia caan i kan rak cawnnak kan kalnak chung i biahalnak vialte kha kan rak chuahpi lai i ni thumnak ni ah biahalnak kan kalpi te la ti kha mipi sinah ka rak chim chungmi si. Le ka hin ka pa nangmah nih thla rak kan campiak law khamnak thawngṭha kha a herh na ti ningin nangmah nih va kan hruai ko. Thla ka cam lai. A thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa. Caan sau nawn hika ah Lungmili Ministry hna he biaruahnak kan neihmi kan dinhtak hnu ah tu zingah a thar in i hmuhtonnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm i tuzing le thaizing hi na khamhnak thawngṭha chim dingin timhlamhnak kan nei thar. Nangmah nih na hngalh misual khamhnak nangmah nih na rak timhlamhmi le na tuahmi hi fel le fiang te i kan hngalh khawhnak hnga ding caah na bia hmangin khamhnak thawngṭha kan theih laimi hi nangmah nih kan thinlung chungah cohlan thiam khawhnak le ruah khawhnak nunnak bak ah i lak i nunpi khawhnak kan neih khawhnak hnga lam kan hruai ṭhan ko. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Ha a ṭha ngaingai atu hi i Malaysia ka phak hnu ah i kan van i tong ṭhan i Malaysia hi tutan ka phak hi a voi sarihnak si. Malaysia hi voi sarih tiang ka phan i tutan hi Malaysia ah Laimi aiawh a rak situ CCF Chin Christian Fellowship ah zarhthum caan kan hmang i cu hnu ah cun sang pakhat ah Tepung an timi sang ah kan hmang i cu hnu ah cun Zangtlang khua Zangtlang khua Christian Fellowship ah zarhkhat caan kan hman hnu atu hi Lautu Christian Fellowship ah zan zan kha kan thok i zarhpi tiang a si lai. I Pathian nih rem ti ahcun kan hmaizarh khi Zophei Christian Fellowship ah a si te lai. Ka visa hi thawn khawh zong a si lai lo tiah an ti nain Zophei Christian Fellowship pawl nih hin an va buaipi i an va thawn khawh i a ṭha ngaingai i cuticun November nikhat ni khi damte kan um ahcun Pathian rem ti ahcun tlun kaa timh ni si i hika ah hin atu zarh relh chih in Malaysia hin zarh thum ka um rih lai tinak kha a si. Pathian lamhruainak keimah zong nih ka ton i ka lawm ngaingai. Le tu zing ah hin ruah lo pin ka ti ko lai cu Bible kan cawnmi kha peh ding in timhlamhnak ka rak nei nain i khamhnak thawngṭha tu si ko seh timi kha a si tikah mah kha kha ka duhmi zong si. A ngaingai tiah cun kei hi evangelist ka si. Evangelist timi cu khamhnak thawngṭha a chimtu tinak khi a si. Le kan rian ngan bik cu khamhnak thawngṭha chim. I caan kan neih i Pathian nih rem a ti ahcun a caan caan ahcun zumtu nunning zong chimnak caan kan nei. Cucun tutan ah Bible kan cawn bantukin Genesis, Exodus le Leviticus timi kan cawnmi hna hi a biapi ngaingai i Bible hi uk khat hnu uk khat cawn zong kha a biapi ṭhiamṭhiam. Asinain a biapi bik kha a si lo i a biapi bikmi cu khamhnak thawngṭha chim hi a si. Tuzing ah hin khamhnak thawngṭha rak kan chim ko law nan ti tikah hin Pathian aw a si lai tiah zumhnak hi ka nei. Le khamhnak thawngṭha kan ti tikah hin khamh timi he aa pehtlaimi biafang pathum a biapi ngaingaimi a um tiah ka ruai. Cucu khamhtu ti le khamhnak ti le khamhmi timi biafang pathum kha biapi taktak in tuzing ah hin zohhram kan thok lai i tuzing ah kan lim manh lo sile thaizing zongah kan peh te lai i Khamhtu timi hi kan van zoh ta lai i zaangfahnak tein Bible kha rak zoh law Mahthai dal khatnak caang 20 le caang khatnak zawn te kha rel ta siseh law Laimi kan neihmi Bible hmasa bik a simi Lai Bible thiang i kan rel kha a ṭha lai tiah ka ruah. Matthai dal khat caang 20 le caang khatnak. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Oh, hika hi Bible cathar chungah a hmaisa bik ah khamh timi biafang a langhnak kha a si. Le atu i kan relmi Bible kha a chimtu ahodah a si kan ti ahcun vancungmi a si. Aho sinah dah a chim ti ahcun Joseph sinah chimmi a si. Joseph cu Jesuh hringtu a nu Mary he an i ham i an i ṭhitumh hlanah Mary kha Thiang Thlarau in nau a pawi. Mah khakha a than tikah a hamtu Joseph nih khan an i hamnak kha let a timh i cu kong a ruah lioah vancungmi kha a sinah ai lang i cucu caang 19 khan zaangfahnak tein van rel ta law caang 19 khan 20 tiang kha. A hamtu Josef cu thil a hmaan ningin tuah a duh zungzalmi a si. Sihmanhsehlaw Mary cu zapi hmaiah ningzahter a duh lo caah an i hamnak kha a thli tein ka let lai tiah khua a ruat lengmang. 20 tiang. Cu kong cu a ruah lengmang lioah khan a mang ah Bawipa vancungmi pakhat kha a sinah a lang i, David tefa Josef, Mary hi na nupi ca i lak awkah ṭih hlah, zeicahtiah fa a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si. Aw kha. Cucaah cun Joseph sinah vancungmi ai lang i, na nupi Mary hi ṭhi ko, fa a pawimi hi Thiang Thlarau sinin a si ee ti kha a van chim hnuah atu i caang 20 le caang khatnak fapa a hrin lai i a min ah Jesuh tiah a ti lai. Jesuh tiah na sak lai. Zeitintiah amah nih a mi kha an sualnak in a khamh hna lai tiah. Khamh timi biafang Biakam Thar Baibal i a langhnak a voikhatnak kha a si. Mah hi chinchiah awk a tlak taktakmi Baibal si i Hi Baibal hi caang 20 le caang khatnak hi a lu le a taw, a bia lu le taw hi thlen khawh a si. Le hitihin thlen khawh a si, ka van thlen hna lai i fapa a hrin lai i tiah khan Amah nih a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai caah Jesuh tiah a min ah na sak lai, tiin bialu, biataw, bialai kha thlen khawh a si. Khati kan thlen ah khan a fiang deuh men lai. Ka van rel ṭhan lai i fapa a hrin lai i amah nih a mi le kha an sualnak chungin a khamh lai caah a min ah Jesuh tiah na rak ti lai. A min ah Jesuh tiah na ti lai timi hi vancungmi nih a rak chim lio ah hin anmah a chawnhmi pa Judah holh kha a hman i Joseph cu Judah tlangval a si i vancungmi nih anmah Judah holh cu a hman hrimhrim lai ti cu za a za a fiang. Le khaka a hmanmi holh kha zei holh dah a si tiah cun anmah Judah holh si. Judah holh ah cun Jesuh tiah rak si hrimhrim lo. Zeidah si tiah cun a original taktak ah cun Joshua ti si. Joshua na ti lai ti kha si. Le khakha Bible cathar hi Judah holh Hebrew holh in an ṭial ti lo i Greek holh in an rak ṭial cang. Pathian nih Greek holh kha ṭialnak ah a rak fehtermi si. Cuticun Greek holh i an van ṭial tikah Judah holh i Joshua timi kha Greek nih a awcawi kha an thlen cang. I Greek awcawi an thlen ning ahcun Joshua timi kha Yesu tiah an thlen. Yesu ti si Greek holh ah. Lehmah kha Greek holh kha Mirang holh ah an van leh ṭhan tikah a Greek holh i Yesu timi kha Mirang nih a voihnihnak ah a awcawi a awchuah kha a van thlen ṭhan i Jesus tiah a van thlen. Mah khakha Lai Baibal ah an van leh tikah Mirang i Jesus timi kha an awcawi kha a van thlen ṭhan, awchuah an van thlen ṭhan tikah Jesuh tiah kan rak timi hi a si. A awcawi thlen lengmangmi thlen lengmangmi a si. Cu ruangah thleng lo bakin vancungmi nih Joseph sinah a chimmi kha a leh bakin leh hei siseh law Joshua ti kha Laiholh ah zeidah a si hnga timi kha theih a herh ngaingaimi a si. Cu theihnak ah a kan bawmtu ṭha bik cu Luka cauk kha a si. Kan van zoh ta lai. Luka thawngṭha kha van zoh si law dal hnihnak ah. Jesuh a chuah zan ah vancungmi kha tuukhal hna sinah an i langhnak kong kha Luka nih a ṭial. Mah hihi khuaruahhar ngaingai bia pakhat si. Zeicah? Matthai nih a ṭial lo. Marka le Johan zong nih an ṭial lo. Zeitindah Luka nih hin a ṭial khawh timi hi khuaruahhar ngaingai si. Le tuanbia nih a chimnak ahcun hi Luka nih a ṭial khawhnak hi Luka nih hin Jesuh kong a ṭial lio ah hin a nu Mary bak kha a va ton tiah an ti. Mary kha a va ton caah Mary ka bakin a chuakmi kha Jesuh nih sorry Luka nih a rak ṭial i cu ruangah Jesuh a chuah lio ah vancungmi tuukhal hna sinah an i lang timi kha Luka lawnglawng nih a rak ṭialnak si. Matthai nih ṭial bak lo, Marka zong a ṭial lo, Johan zong nih a ṭial lo i Luka lawng nih a rak ṭial i cuka ah chinchiah awk a tlak taktakmi pakhat cu Luka dal hnih caang hra caang 11nak kha caang hra caang 11 kha van rel law ṭha tein van ngai hmanh usih. Luka dal hnih caang hranak. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Kha tuzan hrimhrim ah hin David khua ah Jesuh a chuak cang a ti bak lo hi mu. Zeidah chuak a ti tiah cun nan khamhtu a chuak cang ti si ai. Kha. Cucaah cun vancungmi nih Joseph sinah an rak chimmi Joshua ti kha direct bak i kan leh ahcun zeidah a si tiah cun khamhtu tinak bak kha rak si. Cucaah cun Luka nih cun Jentail vawleipi nih an theih lai lo kha a phang i an theih kha a herh a ti caah nihin ah David khua ah Jesuh a chuak ti duh loin David khua ah khamtu a chuak ti bak ko cu. Cucaah Jesuh timi hi direct in kan leh ahcun khamtu tinak kha a si ti. Aw, cucaah cun khamhnak timi hi khuazei in dah a rat tiah cun khamhtu in a rami a si. Phundang in ka van chim ahcun khamhnak cu khamhtu nih a sermi a si. Khakha zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi a si. Khamhnak cu khamhtu nih a ser i zeitindah a ser mah cucu kan ti si ahcun a tawikimnak ten kan chim ahcun vailamtahnak thing cungah a nunnak dihlak pe in a ser. Kha a ser ning khamtu nih khamnak a ser ning cu vailamtahnak thing cungah a nunnak dihlak pek in khamhnak a ser. Khamhtu nih khamhnak a ser. Khakha hmailei zongah zeitik hmanh ah kan philh ti lo dingmi biafang. Khamhnak kan ti tikah hin zeidah si khamhnak cu? Khamhtu nih vailamtahnak ah a nunnak pen a sermi si. Cuti si ahcun khamhnak a tlau kho maw ti hna hi lam a tlaumi biahalnak a si ti hi mi tampi nih kan thei lo. Khamhnak a tlau maw ti hal phung zong si lo. Zeicah khamhnak cu tlau phung a si lo. Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih khamhtu hmangin vailamtahnak ah a sermi kha khamhnak a si. Cu khamhnak cu Pathian nih a ruahmi le a chimmi le amah nih a tuahmi si. A tlau le tlau lonak kong ah minung kha kan i thlak kho lo. Khamnak hla maw ti hal phung zong a si lo. Hmailei zong ah zeitik hmanh hal ding si lo. Khamhnak cu Pathian nih khamhtu Jesuh Khrih hmangin vailamtahnak kha a sermi kha a si i cucu khamhnak a si. Kha khamhtu Jesuh nih Vailamtahnak thing cungah a nunnak sunglawi bik pe in a sermi kha khamhnak a si i cucu Jesuh nih lim lomi a nei lo i a dihlak in a lim i vailamtahnak thing cungah Jesuh nih bia pasarih a chimmi lakah pakhat cu zeidah a si tiah cun aa lim cang tiah a ti. Cu a sullam cu khamhnak rian cu a tangmi um bak loin nganhmi um bak loin aa lim dih cang. Khamhtu nih a nunnak pe in khamhnak cu a dihumnak in a lim cang. Cu a limmi khamhnak cu misual sinah man lo bakin a pek. Cucaah cun Christian hlabu lakah hin sak a tong lengmang ve mi pakhat cu zeidah a si tiah cun a sual cia vawleicung mi kha Pathian nih a dawt hna. A ṭha bik khamhnak sung bik kha man loin a pek hna ti. Kha hla kha ṭha te i ruah setset ahcun sullam zeitluk in dah a neih? Mu. A sual cia vawleicung mi kha Pathian nih a dawt hna. Thawngṭha Johan dal thum cang 16 ah Pathian nih vawlei kha a dawt hringhran i a fapa ngeihchun kha pek. A sual cia vawlei cung mi kha Pathian nih a dawt hna. Cuticun a fapa ngeihchun a kan pekmi Jesuh nih khamtu nih Jesuh ti cu khamtu tinak si. Jesuh nih misual khamhnak caah vailamtahnak thing cungah a nunnak dihlak kha a pek i misual khamhnak cu a dih, a ser dih, a lim dih. Nganhmi pakhat hmanh a nei lo. Cu a lim ciami khamhnak cu atu hlai a chim bantukin a ṭha bik, a sung bikmi khamhnak cu man lo bak in a pek hna. Minung kha man lo in a pek cang. Pathian nih a man a hauh hrimhrim lo. Zeiruangah dah hi tluk in a sunglawimi khamhnak hi Pathian nih minung sinah man lo in a pek? timi biahalnak um sehlaw a lehnak zeidah a si lai? Hi tluk i sunglawimi cu tlawmpal te tal a man kha hauh ding sin ran zi a man lo bak in a kan pek. A lehnak cu a man hi Pathian nih hauh sehlaw vawlei cungah a caw khotu ding ahohmanh um lai lo. Zeicah? A fapa ngeihchun nunnak hmangin pei khamhnak cu a ser cu. Nunnak hmangin sermi si. Jesuh nih bia a rak chimmi lakah pakhat cu zei? Mi nih vawlei pumpuluk hi ngei hmanh sehlaw a nunnak sung sehlaw a ta le santlai. Kanmah misual nunnak hmanh hi mu lei pumpi nih a cawk khawh ṭung lo. Mi nih vawleipi a dihlak ngei sehla a nunnak sung sehlei dah santlai? Kha. Kannih misual nunnak hmanh hi lei pumpi nih a cawk khawh lomi nunnak a si tikah Pathian Fapa sualnak a ngei lomi Jesuh Khrih nunnak chinchin cu zei? Zeitluk in dah man a neih? Vawlei lawng sim loin van, vawlei le van vialte hmanh nih a cawk khawh lomi nunnak in Pathian nih khamhnak hi a ser. Amah nih a tam tuk caah minung sinah khan a man hauh sehlaw cu ahohmanh an cawk khawh ding a si ti lo i cucaah man loin a pek. Kha hla kha a ṭha taktak. Kha man lo na kan pek cu mu. Mah hihi Laimi nih kan hngalhfian lo ca mu. Khamnak kong i kan hngalhfian lo bikmi cu man lo in pekmi a si ti kha kan hngal lo i a man pek Laimi nih kan timh. Zoh hmanh u, Laimi hi kum 50 thawngṭha ruangah Laimi sinah ka um. Fel ten ka hmuhmi cu zeidah a si? Laimi nih hin khamhnak hi a man pek a timh peng. Minung lei kam kan i zuamnak, kan dinfelnak le kan ṭhatnak, kan tuahmi hmang in khamhnak kha cawk kan i tim. Zumhnak lawng cu tuahsernak a um lo ahcun a thi tiah Jeim nih a chim kha kha bia bak kha Satan nih Laimi hlennak ah hmang i zumhnak le tuahsernak kha fonh riangmang in khamhnak hi hmuh kan i tim cang. Cu sullam cu man loin pekmi kha a man pek kan i tim cang tinak si. Cucaah cun Laitlang ah hin ka chim lengmangmi atu tiang in ka chimmi hmailei zong ah ka chim laimi cu na tuahsermi ṭhatnak hi khamhnak na hmuhnak caah a bawmtu a si lo ee. Bawmtu si loin aan dawntu si. Khamhnak na hmuhnak dingah aan dawntu bak si. Zeicah? A man pek na timh. Man loin pekmi kha a man pek na timh cang. Cucaah cun hi Facebook ah atu lio ah chim lengmang mi hi tuzing ah chimnak chim caan zong si ko. Zeidah si? Zeiruang ah Laimi nih mi za ah 70 hrawng nih khamnak a tlau an ti. A chan taktak cu Khamhnak hi zeidah a si i zeitindah Pathian nih a tuah i minung sinah zeitindah a pek timi hi kan hngalhfian lo ruangah minung lei kam i tuahnak kha ai tel ve in kan ruah i cucaah sualnak kan tuah cun a tlau. Ṭhatnak kan tuah le tlau lo kha minung tuahmi kha sualnak tuah le ṭhatnak tuah timi kha minung nih a tuahmi hi khamhnak conak ah hin ai tel rua tiah kan ruah pengmi hi tuzing ah fel le fiang tein kan theih dingmi cu Pathian nih a Fapa neihchun Jesuh nunnak hmangin vailamtahnak ah a sermi khamhnak hi mu minung sinah Pathian nih man loin a pekmi si. Mirang holh kan chim free gift. Gift a si. Man lo bakin pekmi si. Kha cucaah cucu misual nih kha khamhnak thawngṭha kha hna na theih lai. Anan a theih lai a thinlung in zumhnak in a cohlan lai. Khakha Efesa dal khat cang 13 kha van rel ta si seh law mu. Efesa dal khat cang 13 kha. No kan thei lo. Na aw ka thei ti lo. Efesa Efesa dal dal khat cang 13 nak. Nan zong cuticun nan si ve. Khamhnak an phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia an kamhmi hna thlarau an pek hna hi a si. A ṭha tuk kan i lawm taktak. Laimi nih kan neih hmasat cemmi Bible, Lai Bible thiang hi a hmasa ah kan rel tawn ding zong si. Amah belte cu tlam a tlin deuh lonak a um a si le Bible dang zong kan rel lai i Bible dang ah tlam a rak tlin deuh a si ahcun a ṭha tuk lai. Atu an relmi ah khan tlam a tling lo ka ti lo. Asinain ka lehmi Bible hi ka rel ve hrimhrim lai i ṭha tein rak ngai hmanh u. Nan i hngatchanmi amah ah nannih zong biatak bia nan khamhnak thawngṭha kha nan theih i zumh zong nan zumh hnuah kamhmi Thiang Thlarau in hmelchunh nan si. Kha. Khamhnak thawngṭha biatak bia. Khamhnak cu zei? Khamhtu Jesuh nih vailamtahnak ah a nunnak sunglawi bik a pek i a limmi kha khamhnak cu a si. Cu khamhnak thawngṭha biatak kha nan theih i kha hna bak a si. Hna theih si. Mirang nih hearing an ti cucu hna in theihnak si. Nan theih i kha kei ka lehmi ahcun zumh zong nan zumh hnu ah kan hna nih a theihmi khamhnak thawngṭha bia cu kan thinlung nih a zumh cang. Kha zumh zong nan zumh hnu ah A pathumnak ah zei? Kamhmi Thiang Thlarau in hmelchunh nan si. Hihi tulio Facebook ah voi li nga cu ka ṭial i zeitindah ka ṭial tiah cun Thiang Thlarau in hmelchunh i amah khanmi zumtu cu timi hi Facebook khan atu le tu ka rak ṭial, ka rak post. Zeicah? Thiang Thlarau hmelchunh lomi zumtu hi an tam tuk. Thiang Thlarau hmelchunh bakmi zumtu cu a tlau khawh ti lo ning kha Bible ah kan hmuh bantukin ka rak post tawn i tuzing belte cu khakha kan phan rih lai lo. Zeidah biapi? Kha biafang tuzing ah kan hlat cemmi cu khamtu pakhatnak. Zeicah? Jesuh timi a sullam cu khamtu a si. Cucaah Luka nih tukhal hna sinah nihin ah David khua ah Jesuh a chuak a ti duh lo i nan khamtu a chuak, khamtu dak a chuak cu a ti. Cu khamtu Jesuh nih cun vailamtahnak thing cungah a nunnak sunglawi pe in khamhnak a ser. Kha khamhnak. Khamhtu in khamhnak ah a ra. Cu khamhnak a sermi thawngṭha cu minung nih a hna in a van theih i a thinlung i a zumh le cangka Thiang Thlarau in hmel a van chunh i cu le cangka ṭha te ngai hmanh u khamhmi ah ai cang kha khamhmi si cang ai. Thiang Thlarau in hmelchunhmi zumtu cu khamhmi a si. Cucaah khamhtu in a ra i khamhnak in a ra i a pathumnak ah khamhmi ah a ra cang. Khamhtu, khamhnak, khamhmi. Tuzing ah hin biangaitu a biapi bikmi na sinah bia kan hal duhmi cu khamhmi na si cang maw? Khakha biapi tak. Khamhmi na si maw? Khamhmi na si rih lo ahcun mu kir law khamhtu Jesuh nih vailamtahnak thing cungah a nunnak pe in khamhnak a sermi thawngṭha kha ngai ṭhan rih law cu thawngṭha cu na theih i na thinlung i a zumh i Thiang Thlarau in hmelchunhmi na si ahcun khamhmi ah nai cang ai. Cu khamhmi Pathian fa cu a tlau kho ti lo tiah kan dirpimi zong hi si. Thiang Thlarau bakin hmelchunh cangmi khamhmi Pathian fa cu a tlaunak a lam hi a um bak ti lo ee. Zeicah? Pathian nih a tuahmi rian a lim. Minung caah Pathian nih a fapa ngeihchun a pek. A fapa ngeihchun Jesuh nih misual khamhnak ah vailamtahnak a nunnak a pek ve. A dihlak na pek. Pa Pathian zong nih a ngeihmi dihlak a pek. Bible ah fapa ngeihchun a ti. Ngeihchun sullam cu a tangmi a um lo, chiahmi a um lo. A ngeihmi dihlak a pek. Pa Pathian nih misual caah a ngeihmi dihlak a pek. Cu a pekmi Fapa Jesuh nih vailamtahnak ah misual khamhnak caah khamhtu Jesuh nih misual khamhnak caah a nunnak dihlak a pek zuahmi a ngei lo. A nunnak dihlak pen khamhnak a ser. Cu khamhnak a sermi thawngṭha bia cu mi nih a hna a theih i a thinlung ah a zumh le cangka Thiang Thlarau in belchun a si. Cuticun cu minung cu khamhmi Pathian rocotu fa a thih tikah vancung ro a cotu dingmi khamhmi Pathian fa si. Mah khakha a tlau ti lo ee timi cu si. Cucaah cun khamhnak kan timi ah hin khamhnak a um hlan ah khamhtu a um hmasa ti kha theih peng ding a si. Khamhnak cu khamhtu Jesuh nih a nunnak dihlak pe in a sermi a si ti zong kha theih i minung khuaruahnak ai tel lo, minung bia ai tel lo, minung tuahsernak hi samzai ngaw hmanh ai tel lo. Khamhnak ah hin minung hi samzai ngaw hmanh ai tel lo, a khuaruahnak a tuahmi zong ai tel lo. Pathian nih a ruah, Pathian nih a chim, Pathian nih a dihlak na tuah, vailam a lim Jesuh nih a lim cang, a lim dih. Minung tuahnak samzai ngaw hmanh tel lo. Cucaah Pathian nih man lo na pek. Cu sunglawi taktak mi khamnak cu man lo mi misual kha pek. Cu misual nih cun khamnak thawngṭha hna nih a thei lai. A thinlung na zumh le cangka cu misual cu khamhmi Pathian fa ah ai cang ti kha Thiang Thlarau in hmel a chunh colh. A chin hmelchunh timi cu chinchiah tinak si. Minung zong nih kan thil ngeihmi kan i chinchiah. Kan angki zong kan i chinchiah, kan bawngbi zong kan i chinchiah. Kan ngeihmi thil paohpaoh minung nih kan i chinchiah. Kan inn zong, kan ta zong, kan motor zong, kan zei paoh Kan ta kan ngeihmi cu kan i chinchiah. A ngeitu nih kan i chinchiah. Pathian zong nih hin vawlei cungah a mi hi ai chinchiah hna. Khamhmi ca chinchiah bak. Zeiindah chinchiah? Thiang Thlarau in. Cucaah Thiang Thlarau in chinchiah cangmi zumtu cu khamhmi a si. Aw, cucaah tuzing cu kha cu vel kan dong lai i khamhtu nih a nunnak pe in khamhnak vailamtahnak ah a ser i cu khamhnak thawngṭha cu mi nih a theih i a thinlung na zumh tikah khamhmi ah ai cang. Khamhtu, khamhnak, khamhmi hi biafang pathum hi fel tein tu zingah a thar in thei hna usih timi kha tuzing ah khamhnak he aa pehtlai in thawngṭha kan ngeihmi sehlaw kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Si a ka pa kan lawm tuk le a kan ngaitu zong a nan van fiang theo la. Tuzan in ka pa van chimmi chung tiang kai zong ka van fiang ngai. Le ka pa amah bal tu pakhat te vaya makhan na van chimmi chung te ka van hal to la o. Te hal. Atu nai a donghnak bik Bible kan rel mi a cunglei te ah khan um le tu van zoh ṭhan ta hmanh la zaangfah tein. E Pathian vai ka han a ṭial ning ahcun uh, veinak kha Efesa dal kha cang linak te kha si. Vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si ding in a kan thim cang timi kha a kan thim cang timi te kha mi vialte hi maw kan si maw a zummi babak lawng dah thimmi kan si? Mm. A ṭha na halmi a ṭha. Hi cakuat a ṭialtu hi minung leikam ah Paul a si. Cun ca a kuatmi hna cu ahodah an si tiah cun Efesa khua i a ummi zumtu khan si i dal khat caang khat kha van rel ta ne zaangfah tein. Pathian duhnak in Khrih Jesuh lamkaltu a simi keimah Paul nih Efesa khua i a ummi Pathian mi hna Khrih Jesuh chung i nan nunnak ah zumhawktlak in khua a sami hna ca kan kuat hna. Khaka zawn ah khan a ṭha ngaingai ka chim cang kha. Lai Baibal thiang hi Laimi kan neih hmasat cemmi Baibal si caah kan rel hmasat kha a ṭha ka ti kha mu. A fiannak tampi um. Atu i tuzan i kan i kan rel cangmi dal khat caang 13 a tanglei caang 14 hna kha kan rel rih lo cu mu. Caang 14 hna ahcun Laiholh a si bak lomi a hman kha mu. Zei? Amah khan timi um bak lai. Amah khan si cu. Thiang Thlarau hi hmel a kan chuntu lawng si lo, amah a kan khantu si. Zumtu amah a khantu cu Thiang Thlarau si. Khana kha um e ṭha tuk cu Lai Baibal hi ṭhatnak a nei. Asinain atu na relmi ah khan Lai Baibal thiang kha a tling lomi a um. Dal khat caang khat na relmi kha. Keimah nih ka rel ve lai mu ṭha te ngai law. Paul Pathian duhning i Jesuh Khrih lamkaltu nih Efesa ah a ummi mithiang hna le Jesuh Khrih ah zumhtlak a simi hna sinah Efesa ah a ummi mithiang hna ti bak si. Mizo holh kan i hlan i thianglawr kan ti. Jesuh hi thianglawr i a rat tikah ahodah a lawr lai ti ahcun a thiangmi lawnglawng a lawr lai. A min hmanh ah thianglawr pei si cu. Cucaah Lai holh ahcun mu mithiang lak si ko. Mizo holh hmanh dang zong hau lo. Lai holh a um ve ko i mithiang lak. Jesuh nih mithiang la ding ah ra lai. Mithiang a lak lai. Cu mithiang cu hodah an si? Kha hi tuzing ka relmi hi Lai Bible thiang ah a rak um lo kha. Mithiang ti a um lo. Um sikolo van rel ṭhan ning zaangfahnak tein dal khat cang khat cu van rel ṭhan hmanh. Mithiang ti um bak lai lo ka zum lo. Van rel hnek. Pathian duhnak in Khrih Jesuh lamkaltu a simi keimah Paul nih Efesa khua i a ummi Pathian mi hna ti. Oh, Pathian mi hna ti ko kha. Pathian mithiang tal hei ti seh law a ṭha deuh lai nain Pathian mi ti lawng ti mithiang a ti lo. Le kei ka lehmi Bible ah cun hi Efesa a ummi mithiang hna le Jesuh Khrih ah zumhtlak a simi hna sinah cucaah caang li na halmi cu caang khat nih hin fel tein a chim caah mithiang a simi hna zumtu Thiang Thlarau in hmelchunh cangmi le amah khanmi zumtu kha vawlei ser hlan i thimmi cu an si. Cucaah thimmi cu hodah an si? Vawlei ser hlan ah a thimmi cu Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha ngai i tuzing kan ngeihmi kha khamtu Jesuh nih vailamtahnak a nunnak pen a sermi khamhnak thawngṭha ngai i cucu a rak zumi thinlung a zumi Thiang Thlarau in hmelchunhmi bak kha vawlei ser hlan i Pathian nih a thimmi cu an si. Zumtu hi thimmi cu kan si ti kha kan hngalh a herh tak tak. Pathian nih ani in zum seh, ani zum hlah seh tiah a thimmi um a si lo. Zumtu paoh hi Pathian thimmi cu an si. Pathian khaukhimi zong an si ti kha felte in kan theih hau. Cucaah Pathian thimmi, Pathian khaukhimi si na duh ahcun Khamhtu Jesuh nih vailamtahnak thing cungah a nunnak pen a sermi khamhnak thawngṭha kha ṭha tein ngai law cu na ngaihmi khamhnak thawngṭha cu na thinlung in zum law cohlang law Pathian thimmi na si lai. Pathian khaukhihmi na si ve lai ti kha a um tu ning si. Si a pa tampi kan lawm. Vei ah tam deuh kha a zan thumnak a biahalnak zan khat bak a biahalnak kan kal ti la la. A tu kan chan hi cu social chan kha si ko. Vei ah tampi hlan ah khamnak kong he pehtlai in tampi bia kan theihmi kha um la. Vei ah zan thumnak ah kan hal ti la. Ngaitu zong nih rak kan ruat thiam u tu zan hi khamnak thawngṭha voi khatnak a kan chimh si. Thaizan dam te kan um ahcun a kan chimh ṭhan lai i kip zan zan thumnak ah tuzan i a chimmi siseh a liamcia caan in kan cawnmi vialte fonh in biahalnak kha kan nei ti la ti kha mipi nan sinah van i theihter ta hna ka duh. Le mipi tampi nih ka pa bia le ka pa cawnpiaknak thei an theih khawh ve nak hnga share te khan rak kan bawm u ti kha kan ka van nolh ṭhan duh le ka hin ka pa nangmah nih thla va kan campiak ṭhan law cucun tuzan kan caan hmannak cu kan van dihter ko hna lai. E siseh maw thla ka cam lai. Oh hallelujah a thianghlimmi Jehovah kan Pathian nung kan i lawm tak tak. Misual caah Khamhtu Jesuh nih vailam ah a nunnak pe in a sermi khamhnak thawngṭha tuzan ah a thar in na kan theihter ṭhan kan i lawm taktak. Hi thawngṭha theitu vialte nih an theihmi khamhnak thawngṭha Jesuh nih a nunnak dihlak in a pekmi misual khamhnak thawngṭha hi an nunnak nih a cohlan i nangmah nih Thiang Thlarau hmangin na chinchiah i vawlei ser hlan hmanh in na ta si dingah na rak thimmi le na khaukhihmi an sining hi an i hngalh khawh nakhnga biangaitu vialte ca thla ka cam. Aw thiangmi ka Pa, thaizing lei zongah hi bia hi peh in ngaih ṭhan timhnak kan nei. Cun kannih hi hlawhtlinnak a neimi kan si bal lo caah nangmah nih caan ṭha chungah kan hruai law kan i timhnak hi hlawh a tlin ṭhan i na khamhnak thawngṭha hi fel le fiang tein kan hna nih a theih i kan nunnak nih a cohlan i kan i nunpi khawh nakhnga lam kan hruai hram rih ko. Sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan lawm tuk. Ah, mang tha ne u, mang tha tuk ne u kha. Kan i Thaizing ah tong than lai. Oh.